Hic pietatis honor, sic nos in sceptra reponis? Ollis ridens hominum sator atque deorum, vultu quo caerum tempestatesque senerat, oscilla libavit natae, deictaria fatu. Parcem et huc Thyrea manent immota tuorum. Fata tibi cernes urbe et promissa Lavinii moenia, sublimemque feres ad sidera caeli magnanimum Aeneam, nec me sententia vertit. Hic tibi, favor enim quandam haec te cura remordet, longius et volumens fatorum arcana movebo. Bellum ingens gerit Italia populosque feroces contundet moresque viris et moenia ponet. Tertia dum Latio regnantem viderit aestas, ternaque transierint Rutulis hiberna sub actis. At puer Ascanius, cui nunc cognomen Iulo additur, Iulus erat, dum res stetit Iulia regno. 30 magnos volvendis mensibus orbis imperium explevit, regnumque ab sede Lavinii transferet et longam muta vi muniet Albam. Hic iam 300 regnabitur annos gente subhectorea, donec regina sacerdos Marte gravis geminam partu dabit Iulia prolem. Occidit occideritque sinas cum nomine Troia. Ollis ridens hominum rerumque repertor est germana Iovis Saturnique altera proles. Irarum tantos volvis sub pectore fluctus. Ver aget inceptum frustra, submitte florem. Do quod vis et me victusque volensque remitto. Sermonem Ausonii patrium moresque tenebunt. Utque est nomen erit, commixti corpore tantum subsident Teucri. Morem ritusque sacrorum adiaciem faciamque omnis unum ore Latinos. Hinc genus Ausonio mixtum, quod sanguine surget, super homines, super ire deos pietate videbis, nec gens ulla tuos aeque celerabit honores. Annuit his, iungit, mentem laetata retorsit. Interea excedit caelo nubemque relinquit.